Kuumania na nkuchanio cia miunda ya Mwea iria ciithiritwe cirio gwa kagiita gakaraja, nandi kwina weru kiri kuthiria magamba jaja. Ni nyuma ya thirikari nene gukurukira gikundi kia ukaria gitongeretwe ni County Commissioner Jack Obuor kubangania kureta ukiri na njira ya kwaraniria. Ni untu atongereria ba Embu bakugwata mbaru bakendekithia kinya baria bajukirie ichunche binene bia miunda iu kugaira baria batinabio kinya anini. Babu yetu. Kabisa. Kurumirira ngucanio cia kavinda karasa cia mugunda wa Mwea Settlement Scheme, riu riendekithia ria kwaraniria ni rigucaniritwe karigati ga atongoria kaunti ya Embu na ekari a mwena uyu. Ino ni vuva ya macira mengi gukorwa matwaritwe igotire ni ikundi ngurani iria irenda gutonya mugundari uyu, no ati gugakorwa gutari na matunda kuumana namo. County Commissioner wa kaunti ya Embu niwe Jacob Obuor aritie miario ino varia kurai na mucemanio mwena uyu wa Mwea Settlement Scheme niguo kumenya kivonia kia ngucanio cia mugunda uyu. Sisi tutaketi, tuta advise the Regional Security Committee na governor wetu on modalities. Tutafute mbinu ya kujumuisha kwanza, first and foremost, the community where Mwea land is situated. Mwenari wake, gavana wa kaunti ya Embu niwe Cecily Mbarire, ni urendekithia ikundi cionthe ikorwe ikithikirirua na wendi wao ukorwe ugitangikirwa. Varia augite andu aria maturaga Mwea makorwe makigwata migunda yao mbere, no ati ti andu a kuuma nja kuvewa mbere ya aria maturaga kuu. Every stakeholder should be involved. Stakeholders onthe maretwe vamwe. Athuri onthe, elders onthe maretwe vamwe, nigetha twariririe, tondu mwiso ri, kiria kina vata ni ati wavewa title yaku, nukavota gutonya mugundari waku, no urime, no ukorwe wikuo ta kwinaina. Nake seneta wa kaunti ya Embu niwe Alexander Mundigi akiugaga aria megwatirite migunda minene gwa kavinda gaka makorwe a kumirekereria, niguo aria matari makorwe a kugwata migunda minini minini ya gutura na ya kurima. Ni nku request wana andu aria mararia uhoro wa mugunda wa Mwea mekare nthi maranirie, nigetha wa mundu agwate gacunji kanini kanini, nigetha makande kugwata title. Vau vengi ni nku request maria makathi kuga metikire wa mundu wonthe wakite nyomba ethiga, kanitha, cukuru ciambe cigwa assigned, nigetha kuria gutena nyamu ta icio, nigetha gutuike wa kunengerwa andu acio. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.